yo okugirerwa n'abawonchoreria abakaba kebechiro ya Kiumbu hase egati abantu barengere kugira kora ebintu byabo hase ngenche kiburaburu ekyo cyayenegetigwe ase echireyo chinga ketare ababwatani bensemo yalinda mwananchi bare koenekia etare abasensemeyo naboyo ekairera ogosiria kubugima kumusawo yo Masereta Vincent Osiemo manyakaine bunda mapinduzi uyo serito bugima bwaya naboyo oenetigwe ritukurie gora senka yaye asomo yega oikerene na barai ao egati yabo hoyo nega yokorie kerugo kyo baraibuense Dr. Fred Matiang'i niko bono ritkoria rero hoyo nega yokorie kerugo kyo bojumbe sense moye bunge nyari bari chache Dr. Joseph Virundu aesokire na koiranira mbuya mono gucyase bari bonse bamwariganetio muske Matiang'i ime ya Kiumbu akugania abantu kubabera abonjoria bakaba kebechiro ya Kiumbu herio kubagoria banyara ko bakwenyorera engere yabo na gukonya chiamate cyabo niko boigo abodire umujumbe bwense meyo koenekia buna koikiraniare amagendro ao ali abananchi baganetia muri kitopetu el machini nero gutegorera emesa ya mayakurwa ensoko obotiko bwarero Magaga yabari aho bakora wano yore neganga yokurie kiro kyoborai bwenso weterekia magia jubiri Dr. Fred Matiang'i gokore charo imemo chuke umbu abrit kure igoro na kogenda samatanga yoko mwaina Vincent Osiemo uyo abange mamanyete mapinduzi ya sensema yabo basi Nigolitsukorero yokurie kiro kyobo chumbe bunge nyari bari chache Dr. Joseph Virundu aisokire na kuiranire mbiya manto bonse asobwanchene bamoro gatino nyanensemo iyo yechiburaburu cyenegatiwe chinga kichetaro yalinda mwananchi chikibere cha etire anto baminta asante sana asego karibisha omosiko ito Fred Okengo Matiang'i na komorokia obwanchene obonene ga Kiumbu na komorokinga nonyamangana abete makeliria wiki ende twalenga intuno monto yomo ne decision yo munyaribari decision yo mugusio mugima yabeire constanting into etole ase whatever one time na ando ko make sure chikura jigocha umuntu gochora sobo president no Fred Okengo Matiang'i na anda sobo jumbe wanyaribari chache inje nkalo umujumbe 2027 asama sabaito na sobwanjani abantu baito batorogetigoro kurengana na Dr. Virundu nigabori abantu kubabera bonchera bechire yo ya Kiumbu na kubakori bonchoria ere bakonyere chiamate cyabo Kiumbu bono yachenje titaliyo eshida yalingi Kiumbu bona mangana ololobire abangina balintu atalete na barabwechira abandi tukakwana kabisa bakatutega kino no kumanya nto amanyite ngakia mangana yalingi igongo sabara abantu bamintu kakikimo gweta tema go supportia bangina bali most of them they are totally innocent in fact ibintu bya saregete lakini the bigger picture bali balete tukurusiko bangina bandu baboirio the way mpaka kurunyamira muino abande mbali bagusi twate kurealize ebachitegalia kworokinga namba asinjiro na kutumeka that opportunity ko disrupt biashara byabo lakini basori amabira aromba sabete sana kiro monto gweta nyari kuguria bangina bali echirelia nere korage nere gosomia abantu nere agachi toro gongoro banyari go basupport Ekerekyo boigo nigo Dr. Virundu amamochire mochumbe bwebunge nyari bali chacho moskeza irijanda asogota ikrene magendro namona yechipara sensemeyo asarrekana semetanda matka bwango igaga kugura kigari nagoteba nigo chipara chire chimbe nakobori abanyari bali chache kubwatabire bakoreterwa akorende bakorogochora koronge obochori borobosi mwakogocha eto abashocked ekero nonye besides before kugura none kigari auto abegeta obisi akobwata aguri kigwari kiri kinene yechibesa kinene ngabone kipare kisarigete nyari bari engo kigutumia kigari kuri gikura baminto egento abwenete gukora and I'm advising him kaki there is the right time yo gukora ibintu none kera abantu bakwira umuntu akwitenda taratugutu no kwarenge Kiumbu okochaka nande gosera kwa ruro e wiki terahera ori okare kugura kigari kinene ari Kiamburo kigari kinene chibesa chiabangina baito baregaiga chiabana baito babwenda kwende school kindly this is not the right time to do this abantu baito twabaire a very clear indication chibesa kichigo chakoraki karie aendalete muna ole karau bakorete gasi torie arwarete nonyina marangeti tubwate chimaturezi gakoreta mubwate omochere n'ekingende bwata lakini ritukorie chikura mo mix chikura n'ebintu bibyeto because amagendera ito bone gabwate tabegete nyumba
chingo kichiboigo nigo baboria basai gotiga gutume kobege siasa goitera manyinga na kwanya bagusiko beko murembe chinga kichonsi nona abana baito mugutumika kandi to tumika sigi siasa kwa 500 chikumiza abana bamino abana bangina baminto abangina baba bamino so gento ndaba sorore kero monta ko irebe so chiko minto kwa bwatire besa lakini go goika kolutalige no goito mwana obande mwana omino egento konsana because mambia na yo gocha konyana ole seyo bagusi tobamo abagusi ubu bagombwa kabero mwakanya cyana beta umangamba beta binde byo bagabonto kumanya ibokuru mutaga guteganya kubanga ubu bagobondo butaise ni bonye kumisa okumisa umwana omino oyo mino gikura ngikiere tigana togendamo tutigana mwana obago Kuripoteria Ensoko TV kuraigo mocho Kiumbu kaunti ya Kisii Chempethuel Machini Mimano muri kitu Pethuel